Porque o famal mal no tala fakata kakata fanua ba mo lot. Ata be mu amu se va ni te tua ba mo tangata. Kot eta ki sus. I foi puluvave be ni lelelere atueni ke algi he kalapu fa onelua kalapu ko ni we fare kalape ne taha i Brisbane ku whakatau he kalapu honau fare kalapu holo ia we whakakau ia tāpune anala e whangalai o ne i he tōnak whakaosko toa pe ka eo e ana kau whakataha mui kalapu wha o ne lua haki i koini u mau he whanau me ana whangalai o ne ke tokoni a kono tā o e kalapu o ne lua o ea ngai e nofo a ka inga sene o si whatau e api koe fofo a ngai sene fofo a ngai taha ko toa pe tatau pepe kuke kalapu i wheko taim peu whai aisi i whenga se niti ai fofo a ngai tā pehe kau whai ka watonga ai fuku api sene o ha hoku koe api tari tau anga ia o e whanau tonga i sene si kala kakaigo koe ke mau hanau api ke nau nofo ai nau o nofo pe i fofo anga au ke nau foki ke si a whamiri koe nofo koe e kalapu wha o ne lua he ni ke kalapu eni ko nau lototoa ke nau tuu haka o whakatau hanau kere kere mo hanau whare ke whai wharere kalapu ta ko hinga ina fuko tuu ai he ana whangalai o ne koe tōna ki wha ko toa pe whakaampe e lau maari e tatau e kalapu ko toa pe i Brisbane he tōna ki wha ko toa pe ke mauo ka toa pe o kalapu whakataha he kalapu wha o ne lua he koe mea ia kui koe kolokimuri koe alu pe hataha mei hakolo o whakatau hanau kere kere i he whonua muri koe whakalahi koe kere kere tangata ko ia koe whakalahi a ko nau kolo koe tonga koe hinga ia e hingoa matapure koe kolokimuri na e whakanofu e tui whakanoe ki i motu i Nusila koe whai whakau hui ai kolokimuri koe uhinga tui whakanoe koe nau o koe o nofu pe whakatau hanau ngahi api i he ngahi whonua muri mo ngalu o pe a kulau ia koe api tonga koe te alu ke whakakume u api ko te whalo eke ati he kau palangi pe koe api tonga koe kere kere kou whakatau he tonga i murini koe whakalahi kere kere ngau e kou whai koe he e fofo anga i Brisbane e he Club whao ne lua i Brisbane ni koe nau kumi kolo ki muri koe whakalahi ia ai kere kere o e tonga i murini pia koe me ai aku whai ai ai whengau e aki pia pore ai tōtaha he mahina tōna wha oskotoa pe tāpuni ai ana whangalai o ne ka e o e tamaiki ma ua peo kau whakataha mo ki nau tōlu whanau he wha o ne lua he koho tau api kua kumi pia kere kere whai ai e kalapu ai ia e o si ai kakai au si au mai koe kia wheitu ke nofo na o mai peo nofo pe whare kalapu na mai peo nofo pe whare kalapu ho koe api ke nau si o mai palavi mai o pare tu ai kai toki hoko atu e whanonga ka o mātari ke whoki ki tonga kai ki aha whitu nau nofo na ma nofo e whare kalapu e whane lua ko ia no ko ulere ki ai ko whambeke mai lau maari e tatau i ngai kalapu i Brisbane ni hange koe loto whai he kalapu lai o ne e tau o he tōnak whakaosi o kau whakataha no pātoloaki ai ngā ue si whai he mātua koe o a ue ka tuunga ko mao honau ki api ka koe uhinga ia ai lere koe he pōni ka puni o mau whare kalapu kai i tolo watu ai kai o ki whaone lua pia mea begi hono ua pe ko whaamu ki lawe atu ai ko whamaro lahi atu ki a tonga political indirect ai pesi ko ni tonga political indirect ai pousi na ke pousi haki he ahoni whikau aki moau mo kuhoa mo piveni mo ngā whamatala ko ia
o falahi ka koe tonga political intellect o falahi ka koe fa'u e koe ai ngahi loi lahi taha ku ke ala fa'u kai to ke mai no mai ko koe pena ke fa'u na osbe fo ita o ha mala mo hono hoa na ki hanga ai fo ita o to o e koe ha mala ka whakahuai iau peheku o ka foi taimi ko ya te e giai ha aku fe taulaki mo maheni mo ha mala mo no hoa pe aku kai ke mauofo mautolu ko ngahi me ape ia ko sianga ke sinoia tonga political intellect ka ko kore atu au ke ka tamba to fa'u e mo tolo e tala no a ke la ko hi he ku o ku ilo ya ka ore iho no fua ilo ya ka ore iho no fua he ko ya ka ko akau ko ku fua whakalau maari o ku ia e mo oni o ku ia e lau maari ma oni o ku ia e ulunganga whakatoki lalo o ku ia e anga vai ku ia e anga malu whakamore more ko e whakarerei ko ngahi ulunganga ia ko e fua ia o e lau maari ko e lau maari ko e fua ko o e lau maari ko e te volo mo luse wha o no hope ko loi ko whakarieria whanga whakatapu ko whiaua ki ko tautaaki piange ko whaatalanoa ko ki mua whamari e pe ngahi talanoa ko whai mai ka te au pian hange ko lawe whaatanoa ko whai mai ki au he taimeni hi whai he pata ko tanoa mo oni ka ko tanoa he tau e tahaua tau e hongo fulu whai atu ki mua pe ko tau e tahaua he ku mohu historia he ku mohu ka ko tanoa mo oni kai ke te lava ta heo rapa e mea ko historia ko mea ko hoko ko utanoa e ko ni ko hake ko e rihai ia ke heia ko utanoa pe ia ku hoko pe he lotonga pe nau feo hi ko ni ko e he nau tui whaka politikare sio ko no whaka whai kehe ia o ku kehe mea ane afi i historia o hatangata mo mea ko he present time mea pe lotonga hoko pe ia he tainimi lotonga pe e nau politiki lotonga pe e nau ngawe o ku whai ai pe whetolonga ngō i aina ta aki koe ri hai ko mea koe ngahi mea fua ia u tonu ke tau whakafua ako ilo ai mea koe o ku fua he lau maari e mo oni mo e lau maari e te volo pa koe ke whai ngata e tau hanga e tau tolu fua tau ko sefo ke whai photoshop koe nai o hake o malai tā mo he hoa he teu algo ni New Zealand koe ne PFT e whopuna umehi tanga bia kai ke ngalo ia ai ke to o ku masi kula kai ai pe pive no whakahu mai pe foi photoshop o tui mas kula pe si o te taha ko to pe na si la ita ko algo New Zealand o si lo pe na to ko foi photoshop ko no to o kai whakahu mai pe foi ulo pive ni o kai ke to o mo mask kai ke tuku be ku mask ko o mala ita ko he algo puna ki New Zealand he ke ko si bea o si bea talamai ku ave ku paskala o tonga ko ia aku i tonga piveni ku hen ke ave fefe paskala ko mea kui koe mea ko o kai ke mahino ke toko lahi ka ko whambea uia ke talatala noa hen ke mahino o ku hanga pe e he ngahi pousi pe he ia mo e loi o whakae a ngea intensini mo e motivi mo e initiativi o e whaunga koe hono whai ngahi pōsi ai pōsi pia toe ilo ange ai e loi mata a e patoa ilo ange e loi mata e patoa koe loa tonga political indirect koe lahi ange koho whanki i pōsi koe mata a ange ia e sio ai kakai o ilo ai tuunga koe kumowi ai whakasino, whakaatamai, whakalau maari. Koe taim koe ke mo asi mai aho mo fofonga koe kai ngau e make pūloa e mahamahalo e kakai mahalo koe nau pūloa na asi mai ho nau matai pūloa koe angai tau sio pe kai koe taim koe kai ke mo asi mai ai havitio ke tau puluku ko mo tolu asi mai be kakai oi hau koe mahalo ku matai te volo pe ia koe ki na kuia ha whainga whanga mere no mata pe ko ha whainga mea koe ki whi asi mai i loi pia mea rewa ta ngai whaka uki ngai ko hai uhinga usi pūloa koe pūloa koe uhi o ta e whi unga
ahono lakanga he siasi pea mo ene to o ngā whai o ku whai he ngā luope mau koau lakanga hau he siasi ilo katoa pea kia he siasi mo whamiri siasi kai ke te hau ki tau e ko ngahi mea ia koe e sio koe kakai kai po ka mea aku ngai koe e tonga politiko interest na ne ula ngawa ke tonga pro-democracy movement ni koe ke taha ingoa ke ene riri wai kono ingoa whaka o si pako hope kai ko mo oni mo totono ni na whai koe ngā fu pous pala ku koe ki mo na mea koe ko si ofa lahi a koe ko au ia koe kakai koe nau whai mai ko vika au ko mate au ia he ofa ka nau to ofa lahi au ki ai ofa lahi ko no la marie si uhinga si pulo ai soke hen koe unga koe pulo ai mahalo koe ai peha kakai kune si hanga be ia lau i mo taaki ka kono best friend be ia ona pe kono kau ngata na koe whainga uhinga taku te pulo ai o te pulo a pe ki taia ko mahalo koe ai hato toko ua koe ke te loto pe koe totu o whewhine pe koe te ongo mātua o koe ke na te amanake nao na pehe mani ko ma o whewhine mo mafuha koe ngelo tamasi ia ngā lei mo honi koe lotu koe toto atu ka ku ke hanga whako pulo ana na ilo o hange koe mea koe kulau koe e li hai ai tānoa koe ki ana kōri mo mea ai angelo koe he tohi koe he Facebook ka koe hu koe ke he chat room koe whanga kuri whekai ata pia mo whanga koe whanga monu manu ata mo kulau koe tangata koe ku koe mo iloi e whaki koe o tua koe ku mai koe ka te au ka ke ka whetau laki mo au ha feitu koe pita pe koe nuku ke sio ai koe i he Facebook ka ke hao ta whaikawa koe pita ta tau pe te ke sio ai mo e ulunganga mo e toonga mo e whakakata te ke sio ai he whaikawa pia ka pau te ta whetau laki ha whai aho koe pita pe koe te ke whetau laki sio ai koe he Facebook ka mo e ne toonga koe nuku whai Facebook ka he kai toe kehe ia ha feitu te ta whetau laki ai ku kai ki hange koe kau tam koe puloa ku ngā ke puloa ngā kehe koe hui ke puloa ke asi mahano ngā ko vi ai ki tua kai toki tui mahano mata koe na ange eiki ki hao toi mai ai ene angelo ai tau pehe ai pe ki taho to anga mooni mo ilo ka kai anga totonu mo ka nganga hanga tonu mo anga mooni ka kai aku tau mo e pule anga oe o tua mea koe ko si ofa lahi ai ka tonga politiko intelek ai si o koe taha ko mama no ata mai o si o ke photoshop si o ke timeline ko lai taha ko ia na tok alu peki nusila he monite pia tohi le vai tohi ia ku alu api vendia mo ku hoa alu mo paskala ua e ui ho mo ngahi hoa koe paskala ua e ngawe akerea ko ia koe paskala koe mea ia koe ia koe rea bege fai bege ufanga he whakatapu ke kakai o whetongtong he paskala ko tau ngahi mari koe kakano taha ia o ota o koe ke ui hoto hoa koe paskala ka koutu ia o mahalo koe uhinga pena o si ai koe paskala koe uhi mahalo koe mea ia ku rotonga he kaholo ai koe paskala o koe ki ataha ke whakamaunga hifo ke nofo ki ai mea koe kuna ungawe a kere a paskala ko tau ngahi hoa ko tau ngahi fuakawa ia kakano taha ia tau tolu mea koe ke ai ho tau hoa o ai o ui mo se mou kataki o te kai ke hoko e fitu koe hawhene fitu e fiafia mau tolu ko ki lelelele maini ke alu masi ke mau ogi ki whao ne lua mau whakataha gai mo whangalai o ne he boni o si toko niat ke taho nau wharekalapu he kuos whakatau ko nau tolu nau wharekalapu he a koe ai ho eiki mo e ka ingo koe tau ngā ue ke tau ngā e whakataha tākanga e tau fohe pia pehe pe ia ho eiki mo e ka inga ilo e family tu koe mea kou tau family tu ai he koe o ku tatau ho tau natulamo tau ulunganga koe tatau en ho tau natulamo tau ulunganga tau tokanga neongo e tau ilo ko fukauanga hala ki tau tolu ka ku tau whainga pe
ke tau alu ke eiki ko mea koe ka tau na tulamu koe mea koe tau mavahe ai tau os ilo pe tau tolu koe kau kovi tau tolu koe kau whahia tau tolu koe kau whaiangahala tau tolu tau ilo o kuririu e tau mo ui he tau maa whiohi mo eiki ririu e tau mo ui na ia e tau angahi anga mua kono whatu tā maki koe ai kakai koe hange koe patoa o kui kai ke nau saia nau tolu ke nau mavahe me he anga koe o ku nau latai he koe na mulanga koe tau latai koe anga koe kumui koe anga kovi pe koe anga palaku koe ke nau fie mavahe nau tolu ki he ulunganga ku nau latai koe tu koe fukau whai anga hala o ku nau fie fia he ririu mo e whai whinga ki he eki ko sisu kalaisi ko tau ke he pia mo nau tolu koe kai ngā tu tau loto ke tafoki me mo ui motu aka mo ui hofo'ou tau loto ke ri ake e kovi ka tau o ke rerei fehi a he loi ka tau pipiki ke he mo oni koe ngahi ulunganga ia ku reflect he kakai koe nau pipiki koe pe ku kau ngā whakataha pe aku pehepe ke kai ke alu whakataha horo manako e hosi ia ke alu whakataha mo e kuri pe koe hufanga e whakatapu a whai ngā monu manu koko i kai tak taha whela tani pe lata lope whanga tongi ia ke alu mo e tongi pe aku pehepe mo anga e tau wheohi mo e tau kau whakataha ko tau tolu ko tau ulunganga e tau si i whai whainga ke lava ke ririu e tau mo ui e tau kau leo ngau tau os ilo pe tau toko e kakaita tolo kuanghala kakaita tolo tau tono no whaka tau os ilo e tau tolo kono unique e family tu tau ilo whaka ai ririu ku hanga o tua whai ke tau ngahi mo ui whakawhai tui tau ilo i whakapapau ai ofa ai o tua mo ne tau hiu whai ka tau tolo o tau tō mo humu pe tau laka tu pe he tau ilo ko eiki u tau hi ko o tua u tau hi o kune ilo e mea ko toa pe pa kune tokai maananga e mea ko toa pe pa ku hoi fua ke tau ririu e mo ui me he mo ui na tau wanga ki ai mo ui whaianga hala ai mo ui ake afungi ai mo ui ake kakano ai mo ui ake ai whea waki ai ngahi mea ko ia ngai tonga mo ui o fie ma ko e tu ko kakai ko tau tafuri pe ririu e mo ui me he ai toonga whaka mate ke toonga fo toonga whiunga mo whinangaro e o tua ko o whalahet ka moutolu o wofi ki wharekala ki foi pulu wawe pe ia e ilo na aonga ki hanga e tau po tatala e ahoni e lewe e malanga kau tatau watu e ko hu mai ke fuhala koe ni o whakapo uri ke ria na kai ke muto e sio mai lo ia o whatu